Which I go with top. Keist. Tá sí an gwain sib sása as méli alin sin go dibn gwain sib fós bain sása as hi me grosach ma ein tosi at school chologine a bain tainif as on dilshoig Mario gwil moid taki gargama gon chuid is tábhachtaí gonaí agus sinna brunna Gradaim na Gaeltachta. Is na tionscoil Gaeltachta is mó dar leis an bainel maltuirí a chuireann le caideann síl phobal na Gaeltachta na categóí éagsúla. Ach, son ómid gefrada leis an brunna bhfuilm choristeach chair le chútras na Gaeltachta. Ein créitú nach chun bélig tríoch ní chair befós ag ach ní chun nimmertra a tú gefáin agus fáilte chuir suas ag an stáitse ag seoin ní chaire chair chútras na Gaeltachta le go go foculrá. Dí begóide agus fáilteróhanseach díanóáid álann se tróna. Maar chairlach réúnta nua cheappa sói is privilege chum a bheith an seo réibtróna le ahananta speisialta thuirt gon obair ceanródach tar bunnig na hagrachtaí Gaeltachta ar fud na tíide. Ní go mar chomórta sa seo náíide ach mar dheis luachhair le na hiíochtaí loga annachtála agus a cheúra gan na hagrachtaí logatá sa seomar an seo tróna. Sib se cráf drama ar bobbal ag siú go seasta dégursach ar san ar danga ar naireachta agus ar féinolachta. Tá Harbheith sásta agus anróda as an tomantas agus an dégra se eáil i mórgad aibre. Is sesí seo le bhórgad níireachtaí a cheúra agus ar muchas ó chraí léirú as an ról táhacht tá agéise is síl na Gaeltachta. Sib se a chunín an Gaeltach beo bríomhar agus táid go léir faoi chomí nagaí as bhór godsdúireachta. Goim chulrá aíonn se nacht agus tá a súl gomór leis an ócad agus mí buchas le armla atá ag mar Valentín se hentrúna agus tá súl an gur leaniste beú le go aibre agus le Cyprus agus bech na Bob Gaeltachta chuneal beachchan se gur maigé. Agus inis Solomon muid é bei Couple focail ag príomhhaimimeach údarás na Gaeltachta Tomású Sécháin tá teachta níos inis. Táim le gur bhíon mágad agus a chathairlig. A cháirde tócha dóibh siúda go bhíon seo an bhíon Gaeltachta agus mar a dúirt an chathairlach is deis ceiliúra é seo. Agus is sé éasca tú le go gcónaí tá go bhá. Is éasca rá tócha ach ní higa céantaine nach mí an deisiá agus tá sé de friléide gomsa an deisi a bheith a bheith taistil fud fad na tíre ó cean na tíre agus graimeáil ar an obair léthúil go minic nach bhecinn aon duine eile ach na daine atá ar bhór déobh nacht nó na dainetá ar gcuiste atá is séhrú ar son natanga agus ar son na bobbal éagsúla fud fad na tíre. Is éachtaní dhéachta atá ag déanta ag chulaganna atá sa seomra seo, agus go leor eile atá sa gom go maith ná fuil sa seomra seo, agus go leor eile atá ag obair de hir ag éirí rudí a bhrú chun chin. Tá meach éon scilar leithegóibh anuas ar na scilanna atá a bheith á spáint an seo nacht ná a bheith an go leor dhéanamh ar an mbeagán. Agus tuige me gcónaí in éon áit, éon uair go mím se pléilibh, go bhfuil an dúpláin sin na gcónaí an. Agus táid ar níhil ag géirí chor leis an méid sin, ag géirí teacht ar bhealach ar le chor leis an méid sin, a chor le bhúr níireachtaí, ach a gcónaí a fálam agus a géisteacht. Agus tá gom ach an irid le teacht le céile léonmh go rud leanúnach é sin. Agus tá stúrthir runamach an iomra agus éman agus go leor eile ó na régiún ar fad timpeall na tíre ó núdrás an seo. Agus tá na scéalta sin is teach láin ag lé agus seachtainna. So tá gom go minic go méidir ní hagan lag visnach armh, mar tá gom nach dagan go mín sibh an seo agus is léir an méid mór atá déanta goibh. Ach bín sibh mí ainach mar a meafásúil marall go sibh géirí rudí a bhrú chun chin. Agus ní féadlam níos mó rá tróna ach in uaireanta
Gymin mutain mi einach I giri ruddy brúchan cín. Ach an lipse be mit de lenún doring I mon na hyber sin. I hintu gachúr gohfuil an deisián rud náfuil dianta gur fiú a dhéanamh. Rud gur fear beidir a bheith dianta a bhád siar agus atá bhfuil fannacht fada ach déanamid ar níhil a bheith taú libh. Taú chun tarbheith mar dearn sin mar is mar jouler sin go bhfuil muitin seo agus tá mid anmhuioch go bhfuil sibse an seo goberling. A taú linge in Gradaim agus go bhfuil an deis fála me sin a going gur féling a bheith tógáil ar an oberhúr atá dianta goibh agus an scéal sin a scape. Ní bháin sa Gaeltacht ach go náisiúnta agus in uanta go hidirnáisiúnta. Mar is obair an céad scap atá siúla goibh agus mar ecin muid ar bailún beag is fiú go mór an méid sin a chéadúra. Gur míle mágah ar fad. Agus gur míle maid Thomas ó Siachain in sin. Inis, ag good sin gní ar muid fannach leis brunna an Gradaim agus bé cholaghanna gan na buiteí a fáil ceann gan na trófia atá hálainn sin an aicle Thomas agus leis bhain chamáile tastas ní bháin sin lairmid níos túisce chuistí agus agrachtaí a bhíonna gobid bheagán acuine. Ach bé dúis airigid le fáil chamá 3,500 gon chéadáit agus 1,500 gon dara áit sna 7 gatagóid éagsúla. Mar sin is des an félín sin le fáil ag éon agracht agus muid bailte ar an nolig. Tá muid mar sin leis na Gradaim. A tasíach leis an tágra tarasúireachta Gaeltachta, tágra a chuireann le séidirhísí tarasúireachta in sna gantar Gaeltachta le. Dúirt na mátóidí gur tágraí fíor hálach anna cin cín sa gatagóid seo agus gur fíor bheagán a bhí idir chuide go na híor chuide. Ar an gáirlista bhí solas áras scéalta an Atlantaí, tágraí a chuid chorchaman forbara an na dhearbhile I gantar Gaeltachta bhuió. Techí na watch, tágraí a chuid chór chun chuáin a bhuió chamá. Grá bhúscrí gá Albert ag chorchaman forbara bhúscrí. Teachsolis anada, gá chuirchan cín ag teachsolis anada. Onad cuairteirí agus eispéiris slíomhlíag, tágra a chuid cholacht pobl slíomhlíag, agus tágra fintar agus cultúr alla CTR, lena dágra féle saibhris na síreachta. Sa dara áit, sa Gradaim go hágra tarasúireachta na Gaeltachta, tá córchaman forbara bhúscrí leis an tágra grá bhúscrí. Ag górchaman agus cuaidna chamáile me tarasúireachta bhúscrí agus Herbert Gaeltachta bhfuil asa branda go Gaeltachta bhúscrí, sí féasáin agus Herbert an chamáil sí éile. Agus an chéadáit an Gradaim go hágra tarasúireachta na Gaeltachta hábhar na Eincht chórchaman forbara anad dearbhile mar an leis solas scéalta an Atlantaí. An ceann na tágraí steisir agus le pizza was an bhuió eiseanmhór chun na tarasúireachta. Agus tuair mai deis go na buirtíú ach go ggéar éanra go rá is féidir le sinna dhéanana mar bhfuil is féidir le bhil síos ríis hebdí to the party pain.
Thugam faoi deara go minic miún an drama is fuaíon mála tiltte acu cúlach go má, mar sin fámuid fuhéine. Sin an chiad tágra inis gomid I rai, ag tágra an óige, tágra atá díri go sunrach phobal óg na Gaeltachta. Agus muid brunna an Gradaim siat sanúna bhhailinn go dúra trib an cuimre go háirid Marini orta bhí gobid mar efficach planala tanga agus a rinne anobid leis an óige I héin sin tréf se gairid a bhí si an chrathe sin. Solar neach si a lína fírinne chotobisteach agus chotoban a bhí si an chrathe sin. Solar neach si a lína fírinne chotobisteach agus chotoban ní lá nach gur díal sólais agus fuisih dá muinte ré a leidbe gur tú gohhaile a go bé mar sin tá muid bhrunne an Gradaim se nacht in an nóid. Áilis de bhí clubóige an taláin cócham an farbrahú scrí. Psead san úd tágra de chuid lár anad acuaní nádúra Gaeltachta agus banna marseála scail na cranóige faoi sá chócham an farbrahí dóid. Agus rátig na mátóirí gur áda an caid an bhí sa gata go se a grí na tágraí spragúil, spríúil, uilbhíanach agus ardhla tiltte acha ber fad ach mar sin héin Bhí péide a hasamach. Sa dar áit tá an Gradaim a gaile ag cócham an farbrahí dóir mar iall bhána marseálas gan na cranóige. Agus an Gradaim go hógra an óige, Gradaim na Gaeltachta a gaile ag lóranad acuaní nádúra I Gaeltachta mar iall freab san ús. Gard chaid an deirtar díri roine óga a hagan istechaid haia agus a saura agus an element chial choreachta an folklóid agus ónamén fin bheith éagsúlacht agus bhí chaidtir lena chéile. Niks more at what you get of Kinsra. Sean's actually shopping well. And the story tógra perhaps nor. Champagne nach le drama gnan ven se nacht le hi se hoga, maar siatsnians golorgan op agus a chud an sosleitna go Kamens buch salach stoile boardstuurhe lá an dachni nader I Gaeltachta as nobody anster agus chmaile an bwelen buch salach chmale an tal fiona do hun tá. Het wordt gelukkig een drama ook heeft trail agus rudi hos Gaeltachta. Chroet couple folklore aan het. Well, it's like just la coalition rod gur cailu den einta fiúnta a chud an na parish seo was a go an bhela seo is dá go mar bhean ardmhatha. Agus gaile. Is dá gur hánig tíimiid waterrág fanna waterrág a lig ar ancoid drá an tíimsa brag a go ardmhatha an seo romsa áiriiste agus Spáin. But anyway, tíimiid sin. Sims go anna waterrág de chud an dón seo ancoid drá fabliat. Sims go waterrág agus strahalt in sa dón tá onsaí anú arú ó híh a hanna a chatteiste on the main socialta. Sims sa fásta go le brú bhéle. Ní santa sí na bhí sé rive leis na main socialta céirna. Bhí drama galant ó gan mléana, hanig tríhis a dá deniste fanne éit fanne dusí néite bhí gnne le a gobar cuasaí cariata agus a pléile cuasaí cariata trabhanna géide agus a plé leis an tradition na cariata agus na sean an teirmid le hinstalisisin, but tá rud bhhain hanig mit mléana
Ma tá duine bí ag dócha safanáige caiitú a orca dhéanú, because ní acamuid na mlíana a andóchas agus andúchlinn ra bhhaiterága agus caiimiid a bheith cinse go dúmid aciad agus an iad acu níhhain ó híh fás maríní was a go teoh háta médiat a go le háta agus go món an téal agus an téal arátainna maihan seo a ó híh an dúchas agus an airat tá an taketíalarú gur cíad maiige. Báirteachas ó chraoilíomh etna. Nis bog mu rai ag an Gradaim gon Gaeltacht glas go hogra a legan béimeisle inwarannacht agus chusaí cóhíl san Gaeltacht. In Garlis recent fádan seo bhí córchaman Victara lenda dogra pobl fuineh in anuite. Costú bhile slachtúir bhéle wirid lena dogra leabhar an wombóg mhór wi stré. Córchaman farbar áran leis an togra áran glas agus an togra react. Fórum pobl charcoghine gon togra bedlaat a chupa. Córchaman farbar í dóid gon togra síl gosta grúpa nádúr dóid agus CDP na Rossan leis an verbert atá dinta acusan ghordín na géadfach. Thóghúis an dar hát san Gradaim gon Gaeltacht glas tá córchaman farbar áran le áran glas agus an togra react. Lily tawa agus taket forward go hikin dege príváidecha. Agus an chédat agus an Gradaim go hogra na Gaeltachta gluise hagranna tróna chórchaman Victara marall hograí fuineh in anuite. Fuineh ullbhéannach atá go córchaman agus togri panel déine PV go agus 250,000 kilowatt breisseá dhéanú. An chéad córchaman Gaeltachta bhain amach stadas náid carbón. Ní rum súla sin gur bhí maithagaí. Is dói tógra seo so hánig go dola sein, sto hí go tíir beanta agus fearr, údas go roiir níl chuilm go bhfuir me gléchhaid rá gur dúnta spel go gimimecht ag fórum faoi cinál penagréin agus fuineh nuachta agus réon sí meán agus tá cinál muine leanú hir go mar hir garúa tríla mu rud a bit agus tá an buoh scoil go bhuiite údas na Gaeltachta mar so thug se do muíhain agus an cúna le hín tógas chun cín agus tá dá bródún is an rá tá cín 4 milliún go kilowatt a dhéanana suas díana gan feice le behar is forgnamh náid cómach lugatán tá caiint go sá be nach 8-9 míle euro sem líon costas cuacht tá mu cean go leis an príomhraim chumá a rud a feice mu de seo na is tógra an táhaach go na cosí le pobl na córchaman daoine áú hain na Spáins go mu an anna sé dhéanana agus si an bealach le ghail. Agus tá costas mór sin ar fuineh dí mar sin an agus is rud an tábhata chuine mar níháin go muid cinná mar onad nád carbón ach tá ná tógra eile bhaintes aber tá onad tomadortain tá dhéanana go má maiáldar seo agus is bailach le héan rud a díal. So mar dúir mar minic tá dá sé oscailte gúnaí go aine a gar feiceil ce atálahain is tógra an tábhata chuine mar feice muid de 5 maidiile beostas rudí mar sin. So go míle maithagaí an ente sinál mar stoige bin rud faoin rud an nocht tá se ráite sé entis is tábhata chuine seo go mara agus tá an timp na tíra, so go míle maithagaí.
Go chus le cóchan an victar agus le chalachan a bhí baintach leis an tugra sin. Nis cumid dai ag Gradaim diaspora na Gaeltachta. Anian agus a hachan leis an gangol idir an Gaeltacht in Somália agus diaspora na Gaeltachta ar bobl I dima haarsáile agus is sliocht. Ering lista hí coentas tarasúireachta Chorcóine gon cheangol cultúra éidechais agus gnó le Springfield is stáitiantí America agus córchaman Victara go siar agus siníir. Tá an dara áit sa gata go seo baint amach ag córchaman Victara siar siníir. Tá tú bhaid I ríiste Siad an ceangol atá idianta ag Ceantar Chonamara le Nova Scotia ag Canada. Agus an tágra díri ag ceangol I dhéanamh ó híobh cuasaí cultúra teanga agus éireachta chamála deisian I farbar a tarasúireachta agus fintriachta éidir an dá hanga agus an dá hí. Bhain champagne teachta go máirtin ar bhall. Agus an chéadáit agus Gradaim diaspora na Gaeltachta grúte ag coentas tarasúireachta Chorcóine. Marall ag tabra tarasúireachta Taco agus an ceangol le Springfield, Mass, America. Tastéanam just brechas squad le údarás agus ar cóir de Howla America an New England State Fair agus Ed Sullivan as an cara thuairt doin chundul hawl go America agus na scéalta cótáchtach sa a bhailú anas nach cailó faiad agus chun ahantais a gháil le or Gaelta agus ar diaspora thar le. Gur mágad. Táhard chus le coentas tarasúireachta Chorcóine as an Gradaim sin go diaspora na Gaeltachta áil. Tá muid boga édai agus inis an gearlista gon Gradaim go heirhísí sóisialta na Gaeltachta. Go hógraíoch ar an seirbhísí eile ar fáil go minic gon drom is céire a d'eiste an tacochtmhób in na bobl Gaeltachta héin. Gearlista cuimseoch an seo go leor tograí maithe Cólacht farbre in spidéil da dogra shamroga agus sneachta. Córchaman Victara gon achóirú ar fáiscéile amsire. Ferbert na dromada go heirhís takeíochta cuaram ailse na dromada. Glóminne CTR gon arbert atá dianta heirhísí sóisialta agus ar áisian I cáimh amsire sa gantar. Oslan Chilchara CLG go sumach réimse lehan seirbhísí agus imachtaí pobl, agus pobl ascarach gon réimse lehan seirbhísí cuaram a chuireann siad san ar fáil. Sa dar áit san gatagó seo, tá Ferbert na dromada teoranta gon seirbhís takeíochta cuaram ailse a chuireann siad ar fáil. Agus anóbir ba Iad a tuairdaoine go corca le cíime teiricha áil choras cháhúir nó gáhúir go le ó lehéinis I bhreatha agus go an takeíocht ar fáil go dhaoine atá lá agus tí. Agus an chéadáit
agus an gradam go hedihísí sosialta na Gaeltachta hábhranna a nocht Oslan Chilchora CLG. Agus bé me ngá tangolína achangalíana le bobal frí déachtaí social sa cultúra éideachsúla agus breiscilna a óla. Caimine go bhfuil níomh ar dús díoí agus tá luar orm a bhí seán ocht chuig Gradaim na Gaeltachta agus ar dús mo bhuíochas dúdas na Gaeltachta le orú. Mo bhuíochas dóir Maltaí hánig bhí an áthrainn iad hach chun a national Gaeltachta a mlína a dúirt ar blina. Agus a dháil dúin a national Gaeltachta go bhráthliaíon much ar íor-gheisceart bhúna máil agus na ceantaracha mar ardan ratha glean chum cealach rás go dtína cealla boga agus níos fóidine sin. Agus ag an náam seo bhhailm mo bhuíochas a gáil leis ar mord de chuide goún seo agus go háirithe ar manasteir Seán na Borne at a reachtail professionta ar náisiúin. Abrion muid go cruí mar éireann reachtail Emadaí a riad na blina dón ísta agus an áige fásta. Agus tá áin fásta gohfuil ar geall agus ar cultúr agus ar hanga an na crí ag ar mord. Agus beidir níl a bheith agus an seán nacht ach Seán na Borne tá sin na eidir den céadscá gúna gáil. Agus bhhailm a bhuíochas a gáil úrtas na Gaeltachta, roinne Gaeltachta, agus cóla chunta gúna gáil at an takeíocht a thug sibh dúin thar na blinta fásta ionach tafhad a chu fad. Mar fágal scáir tá luar orm mar cairlach National Gaeltachta an Gradaim seo a ghlacu ar thon National Gaeltachta. Agus tásúlagam go muinte sibh solt agus táneamh at an íthe amachrún go maiom. Inis catagóis nó chafáda le móra, ní ceapan gur sé seán an áireachtar anna deasa eáil a measc na gatagóidé. Tágra alíne atá agrachtaí ferbhar pobl Gaeltachta a úsáid agus iad a curchan cín síl alíne an phobal i gantar Gaeltachta. Éiring ar lista tá cólacht ferbhar an spidéal gon tágra fáiltiú na séasúr, Ferbert na dromada go Albert tágra alíne, Onod cultúra an dochtúí linsí me le bhórne go réimse lehan tágraí alíne agus cultúra, Coltas cultúréiran críomh lachtaín lífa go dágaid imachtaí cultúra agus alíne i gil na martra,
Agus airclon ghidóir gon réimse leham imachtaí a tá cura fáil acusan a rinne bliana. Sa dar áit, sa gata góis seo, tá cólacht forbra in spidéil le fáiltú na séasú. Se dulchan cén sunta such a réimse na halíne agus togra gach ráiche acu agus corchuige nó in bhfuil meascán go hograí alín agus bhfuil lárnach ag bobbal agus ag an airnáil beognach san togra. Tá san le se go 10 Gradaim agus gurmag údar na Gaelta agus bí mu tochat lein agus bín tar an go bhescaití bus le dí go mí mahagaí. Agus an chéadáid sa gata góid seo, agus an Gradaim na Gaeltachta go hogra alíne, chobrunna, Onad cultúra undochtúis I linsi, as a good tograí alíne agus cultúra san ianad. Deirte bhfuil áistthearintach fáil go phobal agus an pobal lárnas na himachtaí agus a grothúna nimachtaí san ianad cultúir agus meascán mór ísgrúpaí agus réimsí alíne an chamáil le córas má ruiricháin agus banisteach agus ábhar nua tíocht le chéile a tíocht an cín a go hanna bliana. All right. Agus ní gana tamhád a gimacht. Se díon chatta goid dhearnach gan na hagrechtaí forbra pobail, togra fintar hóisialta. Agus an chatta goid se díri agrechtaí forbra pobail a bhfuil tunchar darafach acab chúsaí fintriachta scantar. Éring lista, córchaman forbra in ismeón le na verbert café sing. Córchaman slugéis chunamara le na dogra forbert slugéisk. Córchaman halurna gon togra scéile. Córchaman forbra áran le onad fintriachta ónachta. Láran ad aquaní nádúra Gaelta le ballach chun aquaneacht agus glánaine CTR leis an togra séidirhísí tintala. Tá an dús gon dartháit sa gata go seo a galéig. Cólacht forbra inis meán teoranta go café sin. Egan cólacht forbra go expeditionally agus ránaí betha inis meán go bhaintir na háta agus go chóirtúnaí agus cheanadar leamtóid café le go nach áta nilam go bhíti tringa café scopla barba go le ceannacht. Díri thorasúri agus ar a bobal. Agus an Gradaim gon togra fintir hóisialta a galéig córchaman forbra áran teoranta go onad fintriachta ónachta. Mar sin an gabal go galéig leid. Harde. Tá fuistím began. Nu de jaire bij maidin en ja.
agus bhna na maichaneog agus bhí sledum, agus bhí se báisteach, agus bhí se dorcha, agus bhí mar bhuiide ní ar fónarm heachtain seo. Ach nach mé pasásta gur me tecaí in seo. Bhfuil an buchas chhlacha príomhhaimimeach, chairlach, agus údras na Gaeltachta buchas ó choirí. Go háir na feimimeí, Rónan, Éman, ón, a bhín scéisteach linn go minic agus camera, bín go leor cruinneach dhéan ag na córcha man ilog. Ach dá ríad a píre tá muid tharbheith buach as an takeíocht a chuann údras na Gaeltachta ar fáil gún. Agus níonanta muid a gúnaí, gus bhí muid cuartú breise, ach tá san a gúnaí marach sib camach muid. San an coiste agus an éan, níor mo chódaach ná na bhain seo an nacht agus tá mo chrí dómh nach bhfuil mar eall Johnny se an a daibre. Ach ceapan go se tráthnúil go muid an seo an nacht an í rih táchan agus rih bhótal a tarsúil amárach. Agus tá súil agus má cuimhe pébi cén grúpa nó pártí bheitán go gcuine siad ar an cultúr, ar an teanga, ar an Gaeltacht agus go gcuide siad an takeíocht ceart agus cuí ar fáil atá gáil hún, agus go na hagris nús údaras na Gaeltachta tá gobar ar san na córchaman, na coistí agus na grúpaí pobl ar fad. Gur míle mágaí ansásta. Agus buchas ó na cóáirdeachas sin le chorchaman farbara áran. Well sinné go na hagrachtaí pobl bhunaí agus buintach an réim se tugraí I bhíontab idir na ceanna bhí ar an ngearlista agus na ceanna a chrú agus bhuailm cóáirdeachas ó chraíanna le chola chuine bhí atáin seo ar a bainte go le éon cheán go na tugraí sin, mar eall is iontach an lista le háir bhíontab. Ach ní muid ré, mar eall go bhfuil categóir speisialta an go na coistí pobl. Na coistí deonacha ar fud na Gaeltachta a dhéanaan obair na gapal ar san a bobbal hain, a gobar ó rugada a go le macht tróntaí a duna na haidre seo go minic a nuas ar an jabbaile atá acu. Agus hebrí cit fao agrachtaí pobl bhunaí tá coistí pobl cha dhéanana go minic níos lú I ríist agus antas gá réir tiltte acab. Tá gearlista an go na coistí pobl ar an gearlista sin bhí coiste farbara chrug fulla nó na ngáil, coiste Seán Bháin an Gaeltachtí Chanil Chamá, mar ein le coiste farbara éan an frein. Funtir pobl fáisc ile amsire a rain ó gonach agus coiste hála na warbacha an Gaeltacht Chanamara. Tá buite rein go chaile réún Gaeltachta sa gata go seo agus bhile me go trá seo chuide a chuirt suas ar an stáitse, go bhuiteir a chrandam chuiste pobl na mún, snéad fintar pobl fáiscéile bheith ile amsire a rainú gonach. As an tágra bhí achas an bháidir. Dermot Curtis was Hama go Woodwood Radam, Hushta Powell, Hanach Lion, Chinad Krishta, Hadan the Warbacha. August Woodwood Radam, Hushta Powell, Honangal. You're looking on after Nice Lakela. Jared Margaret, you're looking east, Maria, by Mitana. By Pishin Elitiat in the Yashin. Woodwood Radam, Hushta Powell, Honangal, Krishta Barbara from Fala. Nish asam your list shin. Bei Woodwood le Rauno. Ach, ni moet het hoort einem on Woodwood shin reed gefold. Ka chologene, ha brodam ka chologene et stad fanach. Ska shipain fanach. Rai would stuur hoish. Rai pobl reid in ex pan al the tanka udras na Gaeltachta. Ronan Macaniumre, a gal rock of the focal.
agus ní chuine sib de sib agus an big reveal in is so be go big ma ach díach goálum buchas a ghlacha haar ceán an éon at farbre pobl haar ceán na feimení régannacha haar ceán an údras trí chéile buchas a ghlacha libse fad rinne iiritis a chuiristeachar na Gradaim seo agus a bhí láthir an seánne níos luúche inne dí siúd a go bhéidir nach Ross Schumersens níos luúche inne thug mu le chéile in de banistúdio na hagras farbre pobl fad tras na bhóir ag rud a dhéanaan smuid gréisúnta réalta Dír chuoh plé agus cuasaíúna agus mar sin de. Ach tá sam na bhí de breanna bhar seo an nóra muidirrábhil níle am seaan mu tíir míon an de an seaan sa siir agus ahananta sa thuirt go nóbar mhór atá dhéanana ar an talla. Deir catí sin bá began sin deir si marach sib cámach muid ach sí chuirin sin bailach le hímpla marach sibse na hagras farbre pobl in san Gaeltach cámach muid ní ddíireach an údarrás ach pobl na Gaeltachta trí chéile agus nóbar dhéanaan se ber an talla I cínú bhfuil deis aine marachtal agus cúnaí bobbal go bhfuil tú I ggéar marachtal agus cúnaí intab. So má bhuichas lib as sin muochas lib as a bheith inseáine agus ní mag le fánacht bháil is mar mé héna ggéar fáil amach céh rún brada me se. Mí mágaí. Mí máidirrónnain Schama bag na blingele en úsras na Gaeltachta. Hánig me an le gohlamach me titil titil atá Ron an marstúr. Ní sé ceart fósam ní me le fun rialnis. A chrénis. É siad an búteid náisiúnta go Gradaim na Gaeltachta go chuiste pobl na Gaeltachta. Chuiste tá gníomhach, bhfuil bhéanach an gachan in siad Cuiste a bhfuil sár obair chur isteach Jacob ina gcuid tograí a freastal phobal an cheantar ina bhfuil siad agus sinnéad. Cuiste farbarach rockfalla. Agus hóáirtecha so fríchama leis na buinteí réigiúnacha is san Gradaim áirid sin. Geistach le onadaithe an chuiste cainte maidide le David O'Donnell na líd sam Rosaco bo chuir go an sote se bheh sib inniu. Ach é tiltte go máco. Ei mar an ní sib si géad ó gar a chéra. Gur míle waige felig. To get punches to my Taliban says that to my Inta Broadwell is a Gradaim Joel to my Inta Buiada Udras na Gaeltachta or son attack Yerkilir a verin should doing Geheria Martina agus Michael agus Shen to the morning Shen na Kojira Toku Jontas Mordun well leader and in ten popul in Suez le line COVID agus bhí me deabalta an tinad bhí me deabalta freastal ar ahan ísgrúpa sa phobal tá me de ggurcinné art meile farin a ceantar pobl thug falla déanre de 1,800 fi sé dunne tá grúpa geradar tugain tá clubáige iontal weidir agan leis ceann 100 dunne chléirí tá me de Jenny Forbert ar siúlaid mór ar Lohanimver agus bhí me sésta go danig na Maltarí má hána bhain go dog siad cuairt ina pobl thug falla a bhí sem mór acu sa tógra uaire tá me ag Jenny Forbert ar Lohanimver agus thóg sa dám agus fu sé cheese agus sturk sa dar agus thug sa máú mórdain ar san an obair a bhí a dhéanú againn agus cé go meid a gobar go Jonah agus tá cáiste maiid weidir againn tá dúisin ar a háiste agus béime den nurse jerin a bogur ré agus a cuairtú baniste a gur míad maige for sanna coidú agus
Geheri Martina, Tatigonin, Shinna Kojina, Tamakosha Yeratus, Tamaltus Garter, Arthur Hog, Tranona, I guess, Chitamagali Shaw, I guess, Gurmila Mina Mai give good year. Agus leis na gradam deire na hí brunta. Dúna mit cóhardachas mar mítach le cholagaine a ghlach páirtas go mortas cóhardachas le leis na bútúí brunú gradam in seo orb. Spáin an caiidean agus fás na dionscadal an ábhaid íontach atá dhéanana fud na Gaeltachta an choile chinál réimse mar sin údras na Gaeltachta cholagaine tá gobar leis na hagrachtaí na caistí pobail is fiú clíbse cóhardachas íana líbhéin chumá in seo an nacht. Míle buchas le cholagaine ar a lábhaco a neagrú na hí, míle buchas leis an óstan a chuir cóid ar an seo le cultúrío go chasearige a chas ridan na hócaide. Tá na Gradaim brunta ach tá se luafós. Tásúlam go maine sib sult agus sport as a go déile go ní, tá se tiltte go maithagaid agus go méidirmuid bú ar an am seo i ríist. Míle buchas. Agus Mariol, gan yntyr darm o dy gwniad, chwani cynt, bwad yn bwychas lacach ma, na mai siach yn stay. Agus le tai cidi, as yn obyd gan sgo o'r unisesiwn e hen le nes ar reinston. Míle buchas.